«Сердце отдаю детям» гэһэн мүрысөөн «Нэмэлтэ болбосоролой» һалбариин хүдэлмэрилэгшэдэй дунда Улаан-Үдэдэ үнгэрбэ. Энэ мүрысөөндэ уласай 20-ёод гаран нэмэлтэ һуралсалай бэлигтэй багшанар хабаадаа. Хоёр үдэрэй туршада багшанар мүрысөөнэй хүнгэн бэшэ шатануудые дабажа гараһан байна. Энэ хадаа нэмэлтэ һуралсалай багшанар олон-олон мүрысөөндэ эндэ хабаадана, хэдэн этапуудһаа бүридэһэн байна. Түрүүн хадаа визитная карточка гэжэ юун, шатаһаа бүригдөө. Үсэгэлдэр бидэ найман хэшээлнүүдые хараабди. Мүнөөдэр хадаа багшанарай многоборье гэһэн шата үглөөнһөө хойшо хаража, бидэ жюриин гэшүүд байнабди. Аяар холын Ахын аймагһаа ерэһэн Сультим Нимаевич һурагшадаа мүнхэ һаридаг, мүн лэ нютагайнгаа мэдээжэ газарнуудаар ябуулжа байдаг. Тиимэһээ хээрэ талаар, хада уулаар яажа ажаһууха тухай үхибүүдтэй зохидоор хөөрэжэ, һургажа байдаг. Нажартаа байхадаараа жайган, шумаг, тиигээд вулкан юумэ руу ябанабди. Иимэ ажалаараа иигээд урагшатай, буянтай иигээд зааханаа иигээд өөрөө ябажа байгаа, мүнөө байхадаараа өөрөө багша болоод, үхибүүдээ дахуулаад ябанаб, хажуудаа баһа ехэ хүнүүд ябанабди. Тиигээд талада хада руугаа ябахадаараа, ойро байхадаараа бидэш хуу палатка юумэ табяад байнабди, хононо яана, тиигээд үхибүүдэмни тэндээр хайшан гээд гал юумэ түлихэ, яадаг бэ, хайшан гээд хонохоб, хайшан гээд бэ, тэрэ модон соо байхадаараа условия автономии гээд ябадаг ёһотой байха, тэрэниие бидэ үхибүүдтээ һурганабди. Нэн түрүүн энэ мүрысөөн дүй дүршэлөөрөө андалдаха, багшанарай мэдэсые баяжуулха, үргэдхэхэ зорилготойгоор үнгэргэгдэнэ. Нэмэлтэ болбосоролой багша хадаа һонирхолтойгоор хэшээлнүүдээ үнгэргэхэһөө гадуур оросой болбосоролой баталагдаһан программа болон болбосоролой эрилтэнүүдые һайн мэдэхэ ёһотой. «Багшын олон тэмсэлтэ мүрысөөн» гэһэн шата тус мүрысөөндэ эгээл ехэ һонирхол татаа. Эндэ багшанар бэлэдхэлгүйгөөр нейронно сүлжээнүүдтэ хабаатай, тэдэнэй һуралсалда ба хүмүүжүүлгэдэ дүүргэдэг үүргэ тухай шухала асуудалнуудта бэлэдхэлгүйгөөр харюусаха ёһотой байгаа. Һонирхол татама зохёохы абьяас бэлигтэй багшанар олоор хабаадажа, эрхимыень шэлэжэ абахань тон орёо байгаа гэжэ эмхидхэгшэд ба шүүгшэд тэмдэглэнэ. Эрхимүүдэй тоодо Улаан-Үдэ хотын нэмэлтэ болбосоролой һалбариин багшанар, нэрлэбэл, Амгалан Батодоржиев, Дмитрий Мулин, Валентина Шелканова гэгшэд шангай һууринуудые эзэлбэ. Эгээл бэрхэнь Улаан-Үдэ хотын Октябриин хороогой зохёохы түбэй зурамал киногой багша Анастасия Пермякова Гран-при шанда хүртэбэ. Новосибирск хотодо үнгэргэгдэхэ бүхэроссиин шатада Анастасия Сергеевна уласаа түлөөлхэ юм. Туяна Шултунова, Майдар Емпилов, Буряад ТВ. Апрелиин 5-да Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледждэ холимол хоорой тоглолто үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Дүүрэн шагнагшадай урда тэдэ арадай дуунуудһаа эхилээд буряадай хүгжэмшэд Виктор Усович, Дарья Коркина хоёрой бүтээлнүүд хүрэтэр гүйсэдхөө. Нотно грамотые мэдэхэгүй хадаа хубаагаад лэ, эхэнэрнүүд сопрано, альт гээд лэ хуу. Һүүлдэнь нэгэ хэды репетици болоод, суглуулаад лэ, иигээд дуунууд дуулажа байнабди даа. Было прослушивание, да, Майдар Борисович у себя в социальных сетях, также в социальных сетях РЦНТ опубликовали новость, что собирается камерный хор «Орибус» и приглашаются все желающие. Да, все желающие смогли попробовать свои силы и остаться в хоре. Можете, да, приходить к нам в хор, мы будем рады всем, особенно мужским голосам, и получать удовольствие от выступлений. Оюутадһаа гадна дуу дуулаха дуратайшуулай суглуулдамал «Орибус» гэһэн хүнгэн хүгжэмэй хор түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гараба. Элдэб наһанай, элдэб мэргэжэлтэй зон сүлөө сагтаа сугларжа, дуулаха шэнэ дүршэлтэйнүүд болонод. Тус бүлгэм «Во поле берёзонька стояла», «Бонсы Аба» гэһэн хоёр арадай дуунуудые гүйсэдхэбэ. Эндэ манай суг ажалтад баһал хабаадалсаа. Это большое удовольствие, потому что люди сами пришли, они хотят петь. Они не платят никакие деньги за занятия, потому что есть такая возможность в Республиканском центре народного творчества, есть ставка хормейстера. И этот коллектив, на самом деле, у него богатая история. А сейчас мы возобновляем эти традиции, чтобы был любительский академический хор, когда могут любой желающий прийти, заниматься с профессиональным хормейстером. И очень отрадно, что даже есть непрофессиональные музыканты, есть профессиональные музыканты. Хоолой бүхэн онсо илгаатай байдаг гээшэ ааб даа. Заримань эндэ бэлиг шадабарияа нээһэн байна. Тайзанайнгаа саана тэдэнэр булта нүхэд, элдэб мэргэжэлтэдшье болоно. Харин тайзан дээрэ гарахадаа тэдэнэр нэгэ бүхэли боложо, энэ удаа һүрөөтэй тоглолто табиба. Аяна Санжаева, Дулмажа Баракшаева, Буряад ТВ. Апрелиин 5-да «Байкал Опен 2025» гэһэн улас хоорондын мүрысөөн 18 шэгнүүрэй хэмжээндэ эсэсэй тулалдаануудаар түгэсэбэ. Энэ хэмжээ ябуулга барилдаанда дуратайшуулда нилээд удаан һанагдаха байха гэжэ тэмдэглэлтэй. Нютагаймнай барилдаашад гэр дээрээ дүрбэн алтан медаль абажа шадаа. Буряадай барилдаанай һургуули дүүргэһэн, Кыргызстан гүрэниие олон жэлэй туршада түлөөлжэ байһан Арсалан Будажаповта олгогдоһон үшөө нэгэ шагнал тухай алад гарахын аргагүй. Красноярск хотын тамиршан Дмитрий Зайнетдиновэй гэмтэлһэнһээ боложо, түгэсхэлэй хубида хабаадажа шадаагүй ушарһаань, тэрэ тулалдангүйгөөр абаргын нэрэ зэргэдэ хүртөө. Тэрээнһээ урид Арсалан гурбан илалтатай тулалдаануудые үнгэргөө бэлэй. Энэ мүрысөөндэ 86 шэгнүүртэ барилдаа. Тиигээд түрүүшынхиеэ томо турниртэ 86-да барилдаа. Энээнэй урда 79-дэ барилдадаг байгаа. Тиигээд 86-да барилдахадамни гоё байна. Тиигээд соперникни травмированный байхадань, тиижэ мэдээгүй, тиигээд лэ барилдахаа гараха гэжэ бэлдэжэл байгаад лэ, гарахадамни тиимэ байжа байгаа. Тиигээд лэ намда түрүүшын һуури үгөөл даа. Мүрысөөн эмхидхэгшэд Буряадай барилдаашадтай эсэсэй гурбан тулалдаануудые мүрысөөнэй түгэсхэлдэ орхижо, харагшадаа баясуулаа. 61 килограмм хүрэтэр шэгнүүртэ Фёдор Балтуев, Эрдэм Баракшонов хоёр тэмсэжэ, түрүүнхинь илагша болоо. 74 килограмм хүрэтэр шэгнүүртэ залуу барилдаашан Тамир Ешинимаев, 65 килограммай шэгнүүртэ Буряадай суута барилдаашан Александр Богомоев хоёр мүн лэ түрүү һуури эзэлээ. За, үшөө хоёр болоо. Дүрбэ болоо. Саг 4, 10 секунд болоо. За, амаршалнабди. Александр Богомоев. Тиихэдэ Евгений Жербаев, Баир Баяндуев, Борис Баршуев, Игорь Упхоев, Эрдэм Дашималонов, Эрдэм Цыренжапов, Түмэн Бадиев гэгшэд хүрэл медальнуудта хүртөө. Һүүлшынхинь абарга болохын тула юугээр дүтэлдэһэн тухайгаа хубаалдаба. Тренировка, наверное. Тренировка. Тэрэ нугай тренировка. А эндэ гэхэдэмнай ондоо, тэндэ гэхэдэмнай более сопернигүүдээ мэдэхэ болонош. Тиигээд мэдэхэдээ, хайшан гээд барилдахаб, ямар приём хэнэб, тэрээн хуу мэдэхэдээ, хуу хараад, тэрээн хуу защита хээд, үхээ болонош юм. Эхэнэрнүүдэй дунда найман шэгнүүрэй хэмжээндэ медальнууд мүн лэ оробо. Эндэ Монголой бүлэгэй амжалтатай байһаниинь дамжаггүй, зургаан алтан медаль тиишээ ябаа. Үшөө хоёр илалта Мария Мамедова, Жаргалма Цыренпилова хоёрто хүртэбэ. Ехэ баяртай байнаб эндэ мүнөө Байкал Опен гараад шүүгээд байхадаа. Би буряад командын ехэ капитан сборной болоноб Бурятии. Тиигээд на меня была двойная ответственность. Я хотела выиграть, порадовать свой народ бурятский. В общем, буряадууд урагшаа. Эхэнэрнүүдэй дунда мүн лэ Ульяна Тукуренова мүнгэн, Эржэма Жамсаранова хүрэл медальнуудые абаа. Юрэнхыдөө, Буряад Уласай бүлэг улас хоорондын мүрысөөндэ һайн дүнгүүдые харуулаа гэжэ Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй түрүүлэгшын хэлэһэн үгэнүүд гэршэлнэ. А манай залуу хүбүүднай ехэнхи хуу хабаадажа байна, олон хүнүүд хабаадажа байна, ганса эршүүл сооһоо 60-аад хүн хабаадажа байна гээб даа. Тиихэдэнь энэ хаража байнабди, хэниинь һайнаар бэлдэнхэй байна, хэндэмнай ещё ажал ябуулха хэрэгтэй бэ гэжэ хаража байхада, ехэ олон бэрхэ барилдаашад ерэнхэй байна, монголнууд олон ерэнхэй байха, дайнаар хуу баһа ажал ябуулжа байхада. Тиихэдэнь энэ бэлэдхэлнай яһала һайн байна гэжэ хэлэхэ байнаб, харана гээшэбди. Яһала хаража байхада ехэ захидоор манай хүбүүд басагаднай барилдажа байна даа. 27-дохи улас хоорондын мүрысөөндэ 11 гүрэнһөө, Оросой 17 можо нютагуудһаа 320 тамиршад хабаадаһан байна гэжэ һануулая. Буряад Уласые бүхыдөө 70 тамиршад түлөөлөө. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.